Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no yog hnub xiab ib ntawm xyoo 2021. Hnub no kuv yuav tuaj mus noj peb caug rau pab nram Loob Xas na. Tuaj txog txoj kev nram mus rau Xais Xum Npus thiab mus rau pab nram Vias los yog Moos Thaj Thom, khuees Npaum Leb Kham Xais rau puag nrad na. Yuav pais txog Xais Xum Npus no na. Mus qhov no txog Xais Xum Npus ces yog 50 kilomev no. Tuaj txog kiag ntawm tus choj Neeb Nyiaj na. Txoj kev no yog txoj mus rau sab Xais Xum Npus, rov qab nqis mus rau pab nram Loob Xas lawm thiab. Kuv yuav hla tus choj no pais rau sab puag tid, pais txog tom ntej tod yuav muaj lub zos Naj Theem nyob tod na, pliag mus txog tod seb puas yuav muaj hluas nkauj tej ntawd rau kuv mus thaij xa rau nej saib na, lub zos Naj Theem tod. Lub sij hawm no tuaj txog kiag ntawm ntug zos Naj Theem na. Tuaj txog kiag hauv lub zos Naj Theem no na. Tuaj txog hauv no ces muaj ib lub tshav pob me me aiv nyob rau sab pem no xwb. Muaj ob peb tug hluas nkauj thiab na. Cov no ces puav leej yog cov niam cov txiv txhua leej txhua tus tuaj saib lawv pov pob. Hnub no yog hnub xiab ib nyob rau hauv lawv lub zos Naj Theem no na. Kuv ces kuv taug kev tuaj pom dab tsi ces thaij dab tsi li no na. Muaj ob tug hluas nkauj no thiab ne. Coj nej mus saib cov hluas nkauj no seb zoo li cas. Tshav pob los me me aiv li no xwb thiab. Muaj ob peb leeg li no yom. Txaj txaj muag mus saib lawv thiab. Hnub no hnub xiab ib na, ces yeej tsis muaj neeg coob thiab yom. Ob tug hluas nkauj no tab tom yuav tuaj pov pob thiab. Saib ze saib puas zoo nkauj ne.